Speriamo che riesca a pigliare sto collegamento con internet, così posso parlare con mammarella mia a Napoli. Io sono in America. Zitto, quello, quello. Pronto chi è? Ciao mamma, sono io. Ah, Sono sei tu? Lucio, figliarello tuo. Un figliarello mica buono. Senti che ti voglio dire. E che mi vuoi dire? Qualcosa di soldi va trovare, nata volta io. Ma ci passato guai con questo ragazzo. Se ne è in America 4 anni fa e non ha mandato manco una lira per te che mi è rimasto pure due giorni con per spalle. Mia cara mamma, Mia cara madre, che vuoi? sta per trasì Natale. Ah, è una bella prospettiva. E sta lontano giro, mi sa male. Ma che cacchio te ne ha cacciata a te? Come vorrei, e di tre ben Come? Pure due tracca, bombe maratona. Come vorrei sentire un zampugnare. Lo zampugnare? Siamo usciti a zampugna. E ninna miei facitelo per sé. Oh, presepio, ma ancora ci scende? E a tavola mettito piatto mio. Oh, piatto, ma quale piatto? Prima siamo in tempo atta. Facite quando la sera la vigilia. Caccia fa quando la sera la vigilia? Come si mezza Eh? stesso pure Oh, vedi, tu si scende. E dopo il piatto ci sono mangi, il piatto tuo. E ce ne costa lacrime sta America. Ma perché andiamo a fare? A noi napolitani. Ma perché era un po' salsiccia? Per noi che ci chiamiamo cielo O cielo Napoli? No, quello fa sempre venire, fa schifo, state là. Come amare, che cosa? Stuppa. Ah, e cambio panettiere. Ho passato il guaio con questo figlio mio, mi ha fatto proprio, mi ha ucciso. Mia cara madre. Ehi. Che so, che so era nato. Come che so? Su che era nato? Perché se chiama patria, non so niente. E fai una cosa, tu chiami da patria, ma non mi soldi a me. Ma tenga qualche dollaro e mi fa. Qualche dollaro? A 4 anni che sta là hai fatto solo qualche dollaro. Ah, non sono stato mai tanto pezzente. Ma sei stato sempre assai struzzo. Ma sono tutte notte a casa mia. No, ma da solo a casa tua, eh? A casa, a baracca. Creatura me ne senta voce. Ah, voce, che le creature, che disgraziati sono sempre piazza mia. Che sonna con Gli scugnizzi. Anna Maria. Anna Maria. E chi è Anna Maria? Ma quale Anna Maria? Come Anna Maria? E chi è? Ah, mamma, la Madonna. E che ti mandano allerta. Che spada in pietà andando figlia in croce. Perché l'hanno sbagliata, che la spada te la in capo a te, te la fare E ce ne costa lacrime sta America. Ma a chi costa là? A noi napolitani. Ah, in America chiamano solo i napolitani. A noi che ci chiamiamo cielo. O cielo Napoli, è nero, fai schifo, stai giocando, non tornare. Come amare. Eh. Stuppa. E mettici un po' di zucchero, va. Ah, faccio passare questo figlio mio. Sfasumato, un po' fa niente, la moglie l'ha fatta il corno e se n'è giunta, ma la sede dei figli in mano a me. Ma avete scritto? Ha già scritto, eh. Che sono chiaro. C'è grosso, figlio da c'è grosso, e che vuoi fare? Ci la lasciate sta lontana ancora. E la zoccola, la mamma. Che vaggiarisi e figli con la mamma. I figli con la mamma. Facitela tornare, che la signora... No, non può tornare, sta facendo la prostituta. No, non Oh, torna, Domiziano. me ne resta fuori. Ecco, questa è l'unica cosa buona che hai detto, state fuori. E resta a faticare per tutto quanto. Noi siamo tre gatti per tutto quanto, tre gatti. Io che ci penso fare, case o no. E i miei corni ti sono rimasti tale quali. Io so carne macino, Gesù, emigrare. No, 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 tu sei uno struzzo. E ce ne costa lacrime sta America. Ma da volta che va? Ma come suonare sulle napolitane, già? A noi che ci chiamiamo cielo. cielo è nero, te l'ho detto, fa schifo, piove. Stu pane. Mamma mia, miettici 'o zucchero, cagna panettiere, fa quello che vuoi, ma statte là, vaffanculo! Arrivederci. E ciao, muore subito! T'hanno accidere! La mammarella tua, che non ti accidono!